Үтүө күнэн буолуохтун күндү доҕоттор, дьиэбитигэр олоруоҕун биэрии саҕаланар. Барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун эһигини кытта бүгүн Дьулус Иванов баарбын. Күндү доҕоттор, мин тутатына эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Свеча памяти акция бэс ыйын сүүрбэккис күнүгэр День памяти точка рф сайтка эһиги киирэн сиһилии билсиэхтин сөп. Итиэннэ бу 16 чыһылаттан социальнай ситимнэргэ саҕаланар. Билигин оттон бары даҕаны социальнай ситимнэргэ олорор буолуохтаахпыт. Онон Инстаграмы холобураан алмааска тахсыаҕа. Бу туһунан эһиги подписчиктаргытыгар кытта подписчиктаргытын кытта үлэстиэххитин сөп. Онон бу акцияҕа эһигини барыгытын көхтөөхтүк кыттарга ыҥырабын. Быйылгы оҕо сынньанар лааҕырдара хайдах үлэлииллэрин туһунан Владимир Тихонов, Саха Республикатын үөрэх уонна наука миниистирин солбуйааччыта иһитиннэрэр. Күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн. Быйылгы оҕо сынньалаҥын тэрээһин сүрдээх уустуктардаах бириэмэҕэ бара турар. Так ол курдук коронавирус ыарыы туран биһиги олохпутун сүрдээҕин уларытта. Так ол чэрчитинэн сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын тэрээһинигэр ирдэбиллэрбит сүрдээҕин кытааттылар. Так саҥа ирдэбиллэр киирдилэр. Так ол курдук бу ааспыт нэдиэлэҕэ тиийэ бу бүтэһик ирдэбиллэр кэллилэр. Так, онно олоҕуран биһиги үлэбитин тэрийэн ыытан олоробут. Так, бу бары билэбит эрдэ ааспыт ый 23 күнүгэр биһиги Ил Дархаммыт бу оҕо сынньалагын тэрээһин боппуруостарыгар бэйэтэ эмиэ сорудахтары бэртэлээн турар. Так, ол онно Олох суола суох, төгүрүк сыл суола суох нэһилиэктэр диэн эмиэ туһунан бу ковид ыарыы кэмигэр ыраас нэһилиэктэри туһунан арааран турар. Так онно бу ыарыыны утары охсуһарга онно кими да киллэрбэт курдук дьаһаллар ылыллыбыттара. Так ол указка олоҕуран биһиги сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын күнүс эрэ сылдьар курдук тэрийэргэ диэммит Билигин отуттан тахса лааҕыры ол нэһилиэктэргэ, ол улуустарга оскуола базатыгар тэрийэр курдук үлэни билигин былаанныыбыт. Так бу ый 20 чыыһылатыттан саҕалаан аһыллан киирэн барыахтара. Бу күннэргэ Роспотребнадзору кытары көҥүл ылар боппуруоһугар ол үрдэбиллэри толорорго үлэ барар. То сүнньүнэн тэрээһиннэр бүттүлэр. Билигин бу лааҕырдар аһыллалара эрэ хаалла. Так оннук, онон бастакы сезоммут үлэтэ ити курдук буолуоҕа. Так онтон ирдэбил быһыытынан бу ыарыыбыт сымнаан, дьон ыалдьара аҕыйаан киирэн бардаҕын аайы биһиги бу бастакы этаптан иккис этапка киирии, иккис этаптан үһүс этапка киирии барыахтаах. Так ол онно олоҕураммыт иккис сезон үлэбитин хайдах тэрийэн ыытыахтаахпыт туһунан былаанныыбыт. Так ол онно ити хоту олох эргиччи сыл эргиччи суола суох нэһилиэктэргэ тэн саҕалаан бу киин улуустарга оннук нэһилиэктэр эмиэ бааллар. Дьон тиийбэт сирдэрэ. Так ол онно биһиги лааҕырдар аһыллыыларын көрөбүт. Так ону таһынан бу күһүҥҥү өттүгэр ыарыыбыт намырыаҕа диэммит сүрдээҕин эрэн аһаныыбыт. Так ол ол чэрчитинэн онно дьэ урукку курдук лааҕырдарбытын үлэлэтиэхпит диэммит былаанныыбыт. Так маны таһынан урукку өттүгэр биһиги муора кытыытыгар оҕолору ыытан доруобуйаларын көннөрөр, сынньатар былааннардаах этибит. Так онно биһиги эрдэ бу Саҥа дьыл кэнниттэн саҕалаан конкурстары ыытаммыт, онно бу авиакомпанияларга кытары биһи дуогар түһэрсэн олоробут. Так 800-тэн тахса путевка. Так олонтубутун биһиги балаһыанньа тупсуор дылы диэммит күһүҥҥү өттүгэр сыҕарытан биэрэммит олоробут. Так ону дойду үрдүнэн балаһыанньа үчүгэй буоллаҕына биһиги оҕолорбутун ыытыахпыт диэммит былаанныыбыт. Так, ону таһынан бу бэс ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан үөрэх бүтээтин кытары оҕолору дьарыктаах буолуунан хабааһыны үлэтин тэрийэн ыытан олоробут. Бүгүҥҥү күҥҥэ 76 бырыһыантан ордук оҕону биһиги дьарыктаах буолуунан араас хайысханан хабан олоробут. Так ол курдук бу төрөппүттэрин нөҥүө бу оҕолор дьарыктанаттаах буолуулара биһиги бу Россия тас таһымыттан хаҕалаан бу нэһилиэк улуус таһымыгар тиийэ. Биһиги арааһынай проекторы предлагайдаан, онно араас хайысхалаах бу оҕону сайыннарыы программаларын, проекторын биһиги биэрэн турабыт. Так, ол чэрчитинэн 42 тыһыынча курдук оҕо билигин онон дьарыктанан олорор. Республикаҕа ыһыы хампаанньата ортолосто, онтон Бүлүүгэ төһө да күн-дьыл мэһэйдээтэр, бурдук хаһаайыстыбалара көхтөөхтүк үлэлииллэр. Холобура, Чинэкэҕэ анаан-минээн үрдүк үүнүүгэ диэн ыһаллар. Тимир көлө хара буору хаһыйан тыа-ууһа ыраахха диэри эҥсиллэр. Бу Бүлүү улууһун Чинэки нэһилиэгин Эбэ Хотун бааһыната. МТС тэрилтэ иһинэн тэриллибит биригээдэ быйыл сүүсчэкэ гааҕа ыһыыны торумнаан, үлэлээн үлүмнэһэр. Бүлүү улууһугар быйылгы саас соччото суох буолла. Айылҕа араастаан бутуйан таһыйан, хаарын кытта кыыдамнаппыта. Онон хаһаайыстыбалар бааһына сиигэ сарахыйарын кэтэһэн, көхтөөх үлэ арыый тардыллан саҕаланна. Ол да үрдүнэн төһүү үлэһиттэр бары кыаҕы аттаран, күнү тура дьирээлэһэллэр. Мин сеялка сылдьабын. Уонна ити хорутааччылаахпыт, диискэлэ, диискэ боронньу бааллар. Үөдэн кинтибит, халайааччыбыт. Кини, кини барыта хэлээккэбитин, хапчааспытын кини булан биэрэр. Күрүөҕүт, хаһааҕыт? Күрүөбүтүн өрүмүөннэннибит эмиэ. Бүгүн кэлэн бу маныыр киһибит абырахтаан барда. Э, сирбит үчүө, сиигэ гына ровно. Куоттарбатахпын хата. Техника өрөмүөнэ буолан уһааллыбыт. Кэнники кэмҥэ Бүлүүгэ эргэ бааһыналары таҥастааһыҥҥа хамсааһын тахсан эрэр. Улууска быйыл 1424 гектарга бурдук сиэмэ ыстылар. Итинтэн 504 тонна сенааһы ылыахтаахтар, 1300 тонна сиилэһи угуохтаахтар. Чинэкэ бааһыналарыттан хомуллубут барыта эрдэ үлэспит хаһаайыстыбаларга батарыллыаҕа. Былыргы Степан Аршаков бааһыналарга сылдьабыт. Холкуос ыһыллан бу бааһыналары быраҕыллаары гыммыттарын бу тэрилтэ чөлүгэр түһэрэн үлэтэ сылдьар. Былырыын сүүсчэкэ га восстановление оҥорбута ол ынараа бэрэ диэн бааһынаҕа онтуйгар ыһыахтаах. Элбэх ыллаах оту, хорҕото однолетний, хорҕото многолетний оттору. Биһи элбэх производственнай кооперативтэр бааллар, элбэх сүөһүлээхтэр, олор бааһыналар аҕыйах, крестьяннарбыт даҕаны атыылаһаллар, билигин дьэ сир оҥосто сатыыллар, онтуойдарга онтуойдара тиийбэт, сүмэһиннээх аһылыктара, ону кинилэргэ кинилэргэ атыылыырга анаан оҥорон биэрэллэр. Күн-дьыл туран биэрэрэ ыһыы үлэтигэр туохтааҕар да абыраллаах, оччотугар эрэ сорук туолар, былаан ситэр. Ол иһин Чинэкэҕэ хас кураан күн былдьаһык, улууска ыһыы хампаанньата бэс ыйыгар олорчу бүтүөхтээх. Екатерина Мосова, Александра Хабыччарова, Бүлүү, Дьокуускай. Турк омуктар национальнай бүлүүдэлэринэн биирдэстэрэ бурдуктан уонна эттэн турар бишбермак диэн буолар. Былыргы үйэттэн кэлбит көс омук ыал аһын астаан көрдөрүөҕэ биһиги опыттаах операторбыт Александр Слепцов. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги бешбармак диэн бүлүүдэни астаан көрүөхпүт. Оттон киргиз уонна казах омук бешбармак диэн ааттыыллар. Ол аата бу бүлүүдэ буһан таҕыстаҕына, биэс тарбахынан сиигин. Бес бармак, бес тарбах манныкына. Онно биһиэхэ наада куурус этэ, икки ымыыт, репчатый лук, бурдук, туус, уу уонна күөх лук. Һылгы эбэтэр бараан этиттэн оҥоһуллар. Дьиҥинэн бу бүлүүдэ, но биһиги куурсаттан эмиэ тахсар билэр. Куурусабытын холбут арар таамыраммыт тымныы кутабыт. Сыыйабай оргуйуохтаах куурусабыт этэ. Кырбынан бэлэм, чараас кытабыт. Куурусабыт минэ оргуйбут эҥэн хаппыктыбыт. Уонна уотун оппуту кычытан беребит кыратык. Уонна биир чаас турарабыт. Ол биримэҕэ тестебитин оҥоробут. Бурдукпут килаҥара 500 грамм. Вот. Суухтабыт. Тистибит бэлэм. Эми үбүмүтэ сынньатабыт халапааҥа кеме. Ити кэмҥэ курсабыт буһутурар. Онно чеснок быраҕабыт, уурдук силиком бүтүннүү. Онно сабабыт, халгы оргутабыт. Буон бүтэрэ уонча мүнүүтэ хаалбыта кэннэ тустубут, мииммитин куруссабыт чаас курдук турда, буста. Чеснокпутун ылабыт. Оны баар лукпутугар бульоммутуттан үрдүттэн халбыйан ылан үрдүгэр кутабыт. Лукпут үрдүгэр. Уонна кыратык перец кутабыт. Уонна хаппахтаан баран маринадтыыбыт. Турарабыт. Тиэстэбит оннулуктаах таҥас курдук, чараас таҥас курдук. Дьэ тиэстэбитин бульоммутугар угабыт. Бульоммутугар уган баран бу ол кылгастык буһарабыт. Кэтээн туран Бу тиэстэбит үллэн тахсар. Үлүннэ. Үллэн тахсытыгар олата бэлэм. Тиэстэбитин тириккэ кутабыт. Түгэр лук эбэбит. Бары маринадтаммыт лукпутун. Бульону кытта, убаҕаһын кытта истибит кууран халбаатын курдук. Вот. Үрдүгэр икки слой тестэбит олоробут. Лукпутун эбэн биэрэбит. Уонна куурусабыт этин уурабыт үрдүгэр, аама үрдүгэр. Куурусабыт этин маннык кыра гына арахтыбыт. Аны луктан эбэбит. Кыра икки бульоннар. Маннык буолан таҕыста бешбармак, бес тарбах. Түүр омук аймахтарбыт астара уонна минньигэстик сиибит. Коллекциянан дьарыктанар дьон Сахабыт сиригэр элбэхтэрин билэбит. Нам улууһун олохтооҕо Лена Москвитина урукку кэм иһиттэрин мунньар. Ааспыт кэми санатар араас ойуулаах иһиттэрин туһунан коллекционер кэпсээнин истиҥ. Үтүө күнүнэн мин Нам улууһун Нам селотун олохтооҕо Москвитина Лена Прокопьевна диэммин. Онтон мин аан бастаан мунньар дьарыгым бу туохтартан керамика иһиттэртэн хаҕаламмыта. Манна биирдиилээн бу олоро бу турар буоллах бу мантан диэххэ сөп. Бу маны мин студенныы сыдьаммын атыыласпытым. Оннуттан күн күнүгэр да эллэммакка сылдьыбыта. Ону көрө-көрөбүн мин маннык иһити мунньубут киһи диэммин бу арааһынай кувшиннары, чай иһиттэрин, үөһэ бу туохтары, базалары мунньан саҕалаабытым. Керамиканы мунньан саҕалаан бараммын иһит атын көрүҥэр көһүөхпүн баҕарбытым. Оннуттан ол дьарыкка миигин бу тэриэлкэ мунньарга мунньар хаҕалаабыта. Маннык тэриэлкэ мин ийэбэр, ийэм серваныгар турбута. Тулева виноград диэн тэриэлкэтэ. Билигин чуолаан үс көрүҥ иһиттэри мунньабын. Эмаль тимир иһиттэри, керамика уонна фарфор. Фарфордарга киирэр буоллахха, чуолаан эмиэ хас да көрүҥҥэ арахсар. Онтон чайна сервистары мунньабын. Сервис чайна сервиһин билигин сэттэ буолла, сэттэ холл уонна тэриэлкэлэри. Бу уруккута Россия аҕа биллэр Канакова тэриэлкэлэрэ барыта ыйанан тураллар. Манна бааллар 1905 икки сыллаах тэриэлкэлэр. Коллекциябын үксүн атыылаһабын. Ол гынан баран подругаларым, чугас дьүөгэлэрим эмиэ бэлэхтииллэр. Оттон биллэн турар, маннык элбэх иһит-хомуос киһини кэрэҕэ эрэ угуйар. Ону таһынан оттон иһит историятын билээригин хантан, хаһан төрүттэммитин, ким төрүттээбитин, бу иһит ханна оҥоһуллубутун билээригин. Интернети хасыһан элбэҕи ааҕаҕын уонна билэҕин. Бу террасабар эмиэ туруорабын иһиттэрбин, онно чуолаан оттон эмаль иһиттэр туруорабын. Мунньабын хараҥа өҥнөөх эмаллэри коричневай, фиолетовай, от күөх буоллун. Мунньабын саһархай эмаллэри уонна оттон биллэн туран саамай кыраһыабай, саамай ыраас, чэбдик дьүһүннээх маҕан эмаллэри. Бу эмиэ үөһэ барыта маҕан эмаллар тураллар. Иһи туурар буфеттары интириэһиргээн мунньан эрэбин. Билигин миэхэ түөрт сахалыы буфеттаахпын. Холобура, биирим бу турар. Мантан бу реставрацияланан саҥа бүттэ, аны кырааскаланар эрэ хаалла. Олус сөбүлээн саахарницалары мунньабын. Кини билигин миэхэ коллекциябар төрдүн устука саахарницалаахпын. 19 үйэтээҕи буфет турар. Манна мин чуолаан саха иһиттэрин, чорооннору, кытыйалары уурталыыбын. Коллекциябар баҕа санаам диэн быйыл дьиэбэр биир хоһу анаан, онно киллэрэн туруоран чөкөтүөхпүн баҕарабын барытын. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбэр баҕарыам этэ ситиһиини, доруобуйаны, хаһан да ыалдьыман, бэйэҕитин харыстаныҥ. 45 саастаах оҕону кытта дьарыктаныы тылын хайдах массажтыыр туһунан кэпсэтии педагог Афанасий Колчев сүбэтин истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр. Бүгүн биһиги эмиэ салгыы барабыт. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. 4 уонна 5 саастаах оҕону кытта хайдах дьиэҕэ олорон эрэн дьарыктаныахха сөбүй? Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр буоллаҕына салгыы барабыт темабыт эмиэ массаж, оҕону хайдах 4 уонна 5 саастаах оҕону хайдах тылын массажтыахха сөбүй диэн туохха барыахпыт темаҕа барыахпыт. Онно биһиэхэ наада бу көрөргүт курдук бу оҕо тиис суунар щетката дии бу оҕо детскай нууччалыы эттэххэ. Уонна бу улахан киһи уунар тиис суунар щеткатын бу биһи билигин туттан туттуохпут. Эһиэхэ билигин көрдөрөн биэриэм. Хайдах оҕону кытта дьарыктаныахха сөбүй бу щетканнан туһан эттэ. Уонна буоллаҕына бу биир туохпун этиэхпин баҕарабын буола эмиэ үчүгэй баайы туох массажерка очиститель языка диэн нууччалыыта. Бу буоллаҕына аптекаҕа атыланар, бу маннык эһиги атылаһыаххытын сөп уонна оҕолоргутун кытта эмиэ дьарыктаныаххытын сөп. Бастатан туран буоллаҕына биһиги эмиэ оҕобутугар кыра оҕобутугар 4 уонна 5 саастаах оҕобутугар бу маннык оҕо щетканы ылабыт уонна дьэ тылын хайдах массажтыыр туһун көрдөрүөн көрөбүт. Оҕобут тылын таһаарда. Аны биһиги арый хайыыбытый? Мас аллара үөһэттэн аллара түһэрэммит тылын массажтыыбыт көрүн үчүгэйдик болҕойон көрүн. Итирдик гынаҥҥыт массажтыыгыт бастакы эрчиллии. Иккис эрчиллиибит буоллаҕына тылын үөһэ таһаарабын. Итирдик гынан үөһэттэн аллара, аллараа, үөһэттэн, аллараттан үөһэ таһаарабыт уонна массажтаан биэрэбит. Итирдик гынаҥҥыт бу оҕолоргутун кытта сарсыарда чиис сууна бириэмэлэригэр дьарыктаныаххытын сөп. Онтон буоллаҕына, дьэ, түөрт, биэс, алта саастаах оҕолорго маннык улахан щетканан оҥоруоххутун сөп. Сөп да. Аны туран буоллаҕына, дьэ, били бу массажпын маҕан көрдөрбүтүм. Массажерка ассиститель языка, тула били аптека атыланар диэтим дии. Аха. Бу маны ламмыт эмиэ инник же оҥоробут. Манна буоллаҕына иһигэр бу маннык иннэлэрдээх. Ол иннэлэрин ламмыт эмиэ массажтыыбыт. Эмиэ итинник же үөһэттэн аллараа тарыыбыт уонна алларааттан үөһэ таарыйабыт. Итинник гынаҥҥыт оҕолоргутун кытта бу карантин бириэмэтигэр олорон эрэҥҥит дьарыктанын уонна барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Көрсүөххэ дылы. Күн доҕоттор билигин биһиги 1996 сыллаахха төннөбүт. Михаил Тихонович Мойтохонов фондатыттан Степан Яковлев оһуохайын истиэҕиҥ. Күн доҕоттор манан дьиэбитигэр олоруоҕун биэрии түмүктэнэр. Барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун, салгыы дьиэбитигэр олоруоҕун, анал миэрэлэри тутуһуоҕун уонна чөл буолун, доруобай буолун. Көрсүөххэ диэри.